Tere hommikust! Täna on 16. juuni ja ma olen jumalasta üksi siin maja peal täna. Herman ja vanemad ja Melinda läksid randa. Minul on vaja tööd teha ja sellepärast ma jäin siia, et kui Melinda on siin, mul on üsna raske tööd teha. Et Melinda on selline periood praegu, et ta tahab ainult minuga olla, kui ta mind näeb. Ja teisi ei aksepteeri üldse, aga siis kui mind nähtaval ei ole, et siis ta aksepteerib teisi nagu natukene paremini. Ja nüüd ma siis teen endale kiirelt ühe smuti, ma teen kefiriga ühe smuti endale. Ma vaatasin, et on ananassi ja ma vaatan, mis ma veel lisan. Oma selle kollageeni kindlasti lisan ja jääd panen ja ma arvan, et ma veel otsustan, kas ma lähen õue töötama või ma töötan siin toas. Ja ma kavatsen maksimaalselt täna tööd teha, sest et varsti Herman läheb ära ka Marbeias, siis kui sõidame Marbeiasse, siis sealt Herman lendab ära Viini ja ma jään täitsa üksinda. Ja tõenäoliselt siis ka mul see töö tegemine on natukene tagasihoidlikum, aga kuna on paljud teavad, kes on ettevõtjad, et 30. juuni on majandusaasta aruannete tähtaeg, pluss täna on 16, see tähendab ka, et käibemaksudeklarite tähtaeg on lähenemas. Seega praegu on pisi ja ma pikemat juttu ei tee ja hakkan kohe smuutit tegema ja tööle. Oi, jää tükke, ta ei teinudki puruks. Nii väike update. Ma olen tööd teinud siin mingi, ma arvan, paar tundi ja mõtlesin, et ilm on nii hea, et oleks kahetsusväärne, kui ma natukene ei päevitaks. Panin endale mingi tugevad SPF-i ja mõtlesin, et ma olen ainult ülakeha päevitunud, et mõtlesin natukene tagumikule ka päikest saada. Et ma natukene olen siin mingi 10-15 minutit, sest muidu ma põlen ära. Aga ma arvan, et ma panengi oma ülakeha kinni, sest ülakeha on mul juba päikest saanud. Alakeha ei ole. Ma püüan natukene jalgadele saada päikest. Et natukene oleks ühtlasem, sest käed ja kõik see on mul nagu päevitunud, sest ma olen nagu lapsega olnud päikse käes. Aga mõtlen, mis ma panen endale. Äkki ma panen lihtsalt särgi. Ja ma ei tea, kuidas päike lubab, kas ma saan vaadata äkki mõne YouTube video ära, siis ma pikalt ei ole ja jätkan jälle töö tegemisega, et ma praegu olen jõudnud. Ma midagi ära teha ei ole jõudnud selles mõttes, et ma ei ole saanud to-do-listist maha midagi tõmmata. Aga ma olen lähedal kaks asja, kaks ülesannet on mul niimoodi, et ehk siis kaks firmat on mul niimoodi peaaegu tehtud. Et on veel mõned küsimused mul ja siis nende küsimustel muud on vastuseid. Ja siis ma saan äkki ära teha need, ehk siis käibedeklarid ära esitada ja saan mul to-do-listist maha tõmmata. Nii, aga nüüd väike chillaks. Nii, väike update, olen endiselt üksi. Ja olen nüüd, ma arvan, et ma olen uues siin käinud vahelduva eduga väikest pausi tegemas, töötegemisest. Mingi 15, maks 20 minutit olen olnud päikese käes ja siis jälle tagasi tulnud tuppe tööd teinud. Aga praegu kell on juba 15.51, kohe saab kell 4 ja ma tunnen, et kõht on tühjaks läinud ja meil on tegelikult juba toiduvarud otsas, et Herman ja Hermani vanemad lähevad nüüd, kui pärast randa lähevad poodi ka, siis jälle ostavad meile siin mitme päeva toiduvaru jälle, et kuna siin on nii mägised ja üsna raske on ikkagi sõita, eriti lapsega, et siis naljad nagu siit mäest alla ei tahagi minna. Et peab kaks korda läbi mõtlema enne, kui poodi lähed, et kaks korda läbi mõelda, et kõik asjad on ikka olemas, et mingi ühe asja pärast enam poodi nagu ei sõida. Õesõnaga, ma tahtsin tegelikult öelda seda, et ma nüüd teen väikse lõunapausi ja süüa teen siis lihtsalt sellest, mis külmkapis nagu järgi veel on. Meil oli siis porgandid, suvikõrvitsed, mõtlesin, ma teen lihtsalt nagu riivin ära, sipul, teen nagu väikse vokiroa, sellise.
ja praen muna kõrvale ja võib-olla siis lõikan mingit, ma ei tea, avokaadot või midagi kõrvale veel ja that's it nagu, et teen väga lihtsa lõunasöögi endale. Selline sai siis minu lõunasöök, ma panen siia veel õli juurde. See õli on Itaaliast, Toskaanast muuses. Ja jäädi su mulle. Tere! Tere! On 17. juuni ja väike sissekanne. Melindakene just ärkas. Meil on juba kell 2. Täna on meil, kuna siin on fantastiline välisköök, siis me plaanime täna siis, õigemini Hermani vanemad on nii toredad ja valmistavad meile rooga grillimiseks. Ma nägin kala, aga kas nad teevad liha ka või? Ma arvan, et ma pean tulitama meelde seda. No igates kala ma nägin, et ta läheb siis täna grilli peale. Ja Melinda just ärkas ja kuna Melinda on ärgates tahab nagu minu süles olla rohkem, siis meil oli just pesu, valge pesu, voodipesu ja rätikud. Oli just pesumasines ja Herman siis minu asemel paneb kuivama neid praegu. Kommentaaris meie see Hermanni sünnipäeva video oleks üles, just eelmisena, ei üle eelmisena, siis seal kommentaaris sooviti sulle palju õnne ja sooviti sulle edu viini saladuse hoidmisel, Herman. Aitäh! Siin on siis, need lähevad meil. Arvatavasti siia alla. Ma ei tea, kas see soojenud praegu. Aga meil on selles mõttes tore puhkus, et Hermanni vanemad on, ütleme nii, et 95% hoolitsevad meie kõikide toidukordadest. Tegelikult noh vähem, ütleme 75%, sest iga hommik ma teen Melindale ikkagi pudru ise. Aga teised toidukorrad praktiliselt teevad, valmistavad Hermanni vanemad ja nad on sellised tervislikud, no üldse tervislikuse pooldajad igate pidi, et kõik on naturaalne ja nii edasi ja nad teevad eriti Hermanni isade väga huvitavaid ja häid toite, et Hermanni isal on juured, on Iraanis vist olid või ma ise nimetavad pärse, et pärse juured, et teevad pärse toitu palju, aga on ka muid kööke, ka armastavad nad väga Eesti musta leiba. Ja hapukoort armastavad nad ka, ütlevad, et Eestis on väga hea leib ja hapukoor. Et seda, kui nad Eestisse tulevad, siis nad alati ostavad väga palju. Nüüd väike putukas. Ma panen sinna väiksesse basseini kannuga vett. Tundub, et ma pean Melinda teise kätte võtma kaamera ära panema. Ei võta mitte ära! Nii, bassein on veel täis ja nüüd ootame, kuni läheb soojemaks ja tuleme mängima. Vahepeal ma annan Melindale jogurtit. Ainuke asi, millega ma vinguksin, see, et millegi kallal eestlane peab ikkagi vinguma. Et meile tehakse küll toidud kõik valmis kogu aeg, aga vinguma peab selle kallal, et toidud on Hispaania pärast väga hilja. Et lõunasöök on kuskil 4-5 ajal, vahel ka juhtub 6-st. Ühe korra juhtus meil, et oli lõunasöökel 7. Ja õhtusöök on siis, noh, arvake ise, et see on kuskil 9-10 ajal. Et kui mina Eestis olen harjunud, et ma teen oma õhtusöögi kuskil 6-7 ajal, et siin tehakse lõunad sellel ajal. Et ainuke asi, mille kallal ma vingun, on see, et noh, toidukorrad on nii hilja lihtsalt. Et õhtusöök on ka niimoodi, et sa lähed, sööd kõhu täis otse voodisse magama täis kõhuga. Et seda ma väga ei armasta, aga muidu on kõik hästi. No jah, et see Hispaani ajad on... Kas see on soe või? Oota. Et see on gaasigrill vist. See on siis söegrill. Me kasutame seda gaasigrilli. Vaata, põlema ei lähe. Ei. Kindel. It's not, because look. We need to turn this
Yes, it's okay. It's no problem. Täna ma näitan toitu, mis me sööme. Nad on, meie telijad on küsinud, et mis me soovime, noh, nad soovivad vaadata, mis me sööme. Nii, esimene asi, mis meil on siin erinevad praadid, siin on nagu tapas. Need on, nagu te näete, tomatid koos nagu magusa sibulaga, siis on natukene nagu justu, kohalik justu, mis saab määrida ja siis vaage justu ja siis on ka natukene sibul, natukene sibul. Naturaalne sibul pandud. No, kuidas on eesti keeles? Magus sibul. Ja, see roheline sibul. Ja, roheline sibul. Espressi eesti. Ja. Ja natukene oregan. Siin on nagu te näete tomati peale, aga siin on see on prantsuse toit ja siin on erinevad on erinevad nagu aivilju, siin on muna ka pandud eraldi ja siis on siin on zucchini, baklažan, tomatid, justu pandud ka peal ja nagu karameli tomatid, nagu oeldakse. Chef ütles. Ja siin ma tegin sardinid. Mis Ares tegin praegu. Sardina direktamente. Ja need on, ja see on, tinto e verano. See on põhimõtteliselt siin on alkohol. Ilma alkoholiteta. See on veini koos gaseosa. Limoon. Limoon. Ja siin on sidrun ka pandud. Tumu verde. Siin on spinak ja ouna nagu appelsaft nagu nagu mahla. Ütleme, et seda süüakse enne el roag. Oil blenderi kaidud ja que es para el cáncer es muy bueno. See on väga hea vahk vastu. Tumos verdes. Vahki vastu. Vahi vastu. Siin on poco. See on naturaalne. See ei ole kiimika, mis tavaliselt pakutakse meile vahi vastu, aga seda mina soovitan alati naturaalsed asjad enne kui kiimika asjad. Usaldage loodus, sest loodus on esimene asi meie maailmas ja loodus tegelikult on väga tugev. Usaldage ja tarbige loodus. Head isu! Que aproveche! Gracias! Oye, ese no está comiendo. Meil on nüüd lõunasöök tehtud ja lihtsalt chillime. Varsti lähme basseini, aga kõht on nii täis, et natukene tõmbame liiba luusse. Ma olen siin poolkeha varjus ja jalad on päikse käes, siis ma saan jalgadele päikest, mul jalad nii heledad. Aga ja meil Linda siin minu kõrval. Natukene chillime ja varsti basseini. Õlle. Basseine. No, lähme varsti. Ai. Melinda on täitsa paljad praegu kleidi all. Mähkmeid jõunud. Tundub, et ta naudib seda. Oi. Täna on nii palav. Tahtsin olla, Eestis on 27 graadi praegu. Wow. Siin on 28. 1 graadi rohkem. Kus, ma arvan, et päike siin on tugevam. Kindlasti. UV on... Ja seal oli pilves. Seal oli pilves. Temperatuur ja jälgult Tartus näiteks võib vabalt 30. Jah, Tartus on alati palavam, jah. Oi. Ups. Paps, kähke. Kähke. Läheb juht. Lähe juht, pane su kinni. Cierra la boca. Cierra la boca. Oi.
oi, apsi. Suu kinni. Suu kinni. Jah. Cierra la boca, Melinda. ¿Eh? Pues la meis siurda. Esponia. Esponian family. Vamos a brindar. Telegram el canalit. Viva el canal. Yeah. Going to the Hispanian family. Yes, like, for all like, Estonians. Like, lovely like Estonians. With a big like, subscribe. Hit that subscribe, smash that subscribe button. Yes. And do it right now because the Hispanian family is really active. Yeah. Viva, viva la viva. Gente que lo miran esto. Comenté que será mis teas armas a te y a mei y te meica. We love you. Yep. We love you. We love you. We love you, subscribers. And if you subscribe, we love you more. Yes. We love you even. We love you even. Even though. Yeah. You're all thank loved. You, thank you. Thank you. Ma teen tööd praegu. Pien korraldada nagu logistika. Aga see võtab natukene aega, et teil on nii lihtne. Su strateegia ei tööta või? Ikka töötab, aga võtab aega. Siin on nii palju nagu nuansid, peab ise mõtlema. Aga ma tunnen rõõm. Vaadake seda nägu, kes valed. Täna on pühapäev, täna on pidupäev. Fiesta. Fiesta. Enne oli siesta ja nüüd on fiesta. Jah, täna on sajab terve päev, sellepärast on siin suht laisklema. Melinda, mis sina teed? Melinda vaatab telekat. Pepat hispaania keeles. Räägi siis, mis sa tegid. Nii. Vaata. This is for salada de hoy. Y lo cortamos. Me leitsime... Eso está dulce, eso está... Higos. Dulce. Higos, pero todavía no... No, están blandos, está, se caen. Estikides on viigimarjad, jah. Ja meil leitsime nii palju avokaadud ka. Terve kotti täi avokaadusid. See on isegi mitu kilo. Nii pehmed. Tere, tere, tere. Ja mis me teeme nendega? See läheb Madridi poole. Ja müüd maha poole hinnaga, poole kallim hinnaga. Ei, rohkem isegi. Kurge, kõige kurgem hinnaga. Sest sassed on hämmustanud ka ilusti. Sest veri on vähe, siis tuleb kurge hinnaga. Vaadake, kui palju. Aage, kui palju. Ja telikud on... Siin on läks katki, aga vaadake, kui pehme telikud juba on. Võtta, see on suure kiviga avokaadama. Jah, on, jah. Ja vaata, pehme, nagu mahlane. Vaata, juba läheb. See on kivi. Kuimad, sa käido todo. Tere õhtust. Buenas tardes, ja ka para buenas noches. Nii, siin on, nagu te näete, meil on õhtusöök. Ja panin natukene, hetkel oli laimi peale kala ja see kala on nimi on panga. Panga kala, mis on siin kasvanud Hispaanias. Meil on siin till, oregan, murulauk ja natukene praetud põhimõtteliselt on püslauk. Ja siis täna me võtsime tonika, me tegime tonika kokteili. Tonika, no? Ja siin on avokaado koos tomatidega salat. Meil on nii palju avokaadud, nagu te näete varsti meie vlogis. Eelmises klipis. Eelmises klipis. Olivi oli muidugi, olivid.
mõned tapas, justuga salmon, sidrun ja midagi veel ja justu. Siin on kohaliku, võin on minu isa tehtud, ema, isa ja ema tehtud. See on, see on linu, ma ei oska öelda. Linasemnest. Ja väga hea, naturaalne, ilma metalliteta, mis poest müüakse ja nii edasi, et täitsa puhas ja ei ole ühtegi nagu halva asja. Ja meil on siin, mõned aedvilju, mis oli praetud täna koos chuletas. Meil on natuke nagu lihaga, lamba, vaikse lamba liha. Ja siin on arroz con caldo. See on nagu... Marisco. Oeldakse... Mul on siin õpetaja, kes õpetab mind kogu aeg. Et siin on nagu need krevetid ja siis on see on nagu pool paella, aga see ei ole paris paella, muidu väga hea riis. Lihtsalt see on sellest paella puljongist tehtud. Ja, põhimõtteliselt. See, mis järgi jäi teil. Ja, see on väga, väga hea. Hea tisu. Hea tisu. Hea provetse. Hea provetse. Salud, que aproveche. Que aproveche. Has echado tónica a todos. Sí. Que aproveche. Ya, minu isal on siin Germán monitor, se on nii vana sarka, aga salud. Salud. Salud, papá. Por último día os voy a echar de menos. Bueno, yo siempre os echo de menos. Mis. Y así no, princes, la princesa del universo. Princesa. Os quiero mucho. Hola, princesa. Hola. Melinda, tengo que coxo. Venga, vamos a hacer. Vamos a brindar. Vamos a brindar con Melinda. Meli. Tervise. Salud. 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 Con la princesa. No. Salud. Salud. Chin chin. Salud. Bueno. Chin chin. Coger una de esto. Tres hommikust. Täna on 20 juuni, kell on 9 läbi mingi 20 minutit ja põhimõtteliselt me just 20 minutit tagasi järkasime. Õisel oli mingi äike ja Melinda keerutas hoodis ringi, et suht. No minu jaoks ei olnud nagu best töö, et kõige paremini magada ei saanud. Aga nüüd on siis täna meil viimane päev, check out on kell 11. Ja nüüd ma panen ennast valmis, siis ma lähen Melindale putru tegema ja meil on veel asju pakkida. Kell 11 tuleb siia siis üks naine, kes toob mu deposidi tagasi. Meil oli siin deposit, oli 200, mitte deposit, vaid no, ikka deposit vist. 250 eurot oli, et peaks selle tagasi tooma, kuigi meil vist läks, blender läks katki. Ja ma arvan, et võtavad selle depositist maha, aga vaatame. Kuidas see välja näeb. Ja siis... Jah, ma hakkan siis end valmis panema. Sky, the summer was a line going through the end of time. I got
te näete, siis meil on siin suuke pardak praegu. No, viimane hommikusöök. See on minu viimane pardak. Kohalik melon, kohalik arbuus. Ja Melindal viimane pudru siin villas. Ja viimane Peppa. Me vamos a comer un poco más de arbus. Leino congelado. Arbus. Toma. Arbus en hispano, ¿qué es? Sandía. Sandía, vamos a comer sandía. Vamos a comer sandía. Melón, sandía. Tenemos melón y sandía. Yes, why not? Yes. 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 Nada. Esto. Auto on meil juba siia ette pandud, et parem oleks pakkida. Täna sõitame hüvasti selle kõigega. Meri on meil tegelikult seal. Sealt on näha ka natukene. Praegu ei näe. Aga kui minna sinna ääre poole, siis näeb. I felt a little poco como dormido. Sí. I don't know if it's a little bit sleepy, my toe. I didn't feel the biting. No me ha mordido. Pero estaba ahí tocándole el cuerpo. It didn't bite me. Que su hermano le di ámplico, le jala nõuse. Mul oli tarantul. Ja ta pani jalad siia. Ja siis kui ma hakkasin jalutama, ma tundsin, kuidas ta liikus minu varvade vahel. See oli väga soovitan, et kui teil on selline juhtumist. Et see on nii tore. Kõik on hästi. Ja see oli suurte, Herman, suurte. Täiesti pekis, no võivad olla meil ka nendes kohrites. Hermanni jalad siis ees oli ta. Selle jalad siis ees. Ta pani jooksusid kuskilt. Aga vabad võivad olla kohrites ees ka, sest need jalatsid olid meil toas. Normaalne. 10 korda peame üle vaatama enne siis. Ta ütles mulle, et I call to the owner about the blender. Äkki ta on valismal see owner? Ma ei tea, tundub, et see sama ongi see owner, kellega ma seal WhatsAppis suhtes. Noh, hei, väike update. Me oleme nüüd Marbechas ja me tulime ühte suurde ostukeskuses toidupoodi. Ossime 240 euro eest toitusid erinevaid. Aga tõesti ma võtsin kõike head ja paremat. Ja loodan hakkama saada 2 nädalat, võibolla äkki piima või mingit sukest nipet-näpet peab ostma, aga loodan hakkama saada 2 nädalat nüüd, mis me nüüd Melindaga kahekises ja Marbechasse jääme. Kell on 2:30. Kell 3 on meil check-in. Herman meil pakid üritab veel ära mahutada viimaseid asju, sest noh, meil on auto ju enda isiklikke asju täis ja nüüd neid poe asju ka veel, noh, nagu olete varemgi näinud, siis on nagu auto on puu püsti täis, see on otseses mõttes. Aga õnneks meil on siit kaubanduskeskusest ainult 6-7 minutit sõita, et ei ole kaugel sellest majutuskohast. See majutuskoht, mis ma nüüd seekord pukkisin meile, on korter ühes, noh, siis näete, kohe varsti näete, et me kohe varsti teeme check-in ja siis me teeme kogu selle tuuri ja nagu tavaliselt. Nii, sõitsime just selle property valdustesse sisse. Sul ei ole turvavöö peal? Ei ole turvavöö, no ma olen siin juba kohal. Aga kohe, siin on siis nii-öelda, ma ei tea, oma aed või? Kusta, kuhu ta läks? See juba siin on vist siin. Ilus.
Aga raas siis. Aga kiti tahab, et ma tuleks siia. No, update. Nii me saame nüüd selle korteri kätte. See maja on täpselt mul selja taga praegu. Meil on 4. korrusel korter. Ma ruumtuuri ei saanud teha sellepärast, et meil on aknapesija. Aknad on jumala sitased. Ja see aknamees peseb seal praegu. Ja ta peseb nii kaua, et ma ei saanud isegi last magama panna sinna, sest ta peseb magamistuas olid veel pesemata aknad. See tähendab, et ta oleks magamistuppa mingi hetk läinud ja ma ei saanud last magama panna. Ma olen näljane ja ma pidin lapsega uue jalutama tulema, ma meeldan magab siin. Aga mul kõht tühi, Hermannil on kõht tühi ja helikopter. Ja muidu ma oleks taht panna lapse nagu magama sinna magamistuppa, oleks saanud ise süüa ja siis saanud minna näiteks jalutama või kuskile see mere äärde, aga noh. Nüüd ootame, millal see mees on seal, esiteks mingi nõme mingi mees on seal, meie asjad on seal. Ja noh, Hermann ei veel asju tassima, Hermann nagu läks vahepeal ei ole nagu kedagi korteris, sest mina olen lapsega väljas ja Hermann läks autost asju tooma, et nagu väga-väga nõme minu meelest, ma ei tea, mis te arvate, kas ma olen liiga pirtsakas, aga noh, mis teha. Ja noh, Hermannil on ju homme vara hommikul on välja lend Malagasse, peame mingi 7 sõitma, see ka mingi äratus on, ma arvan, mingi kell 6 või midagi. Et me oleks taht täna õhtu nagu nautida, et aga noh, nii läks. Ma ruumtuuri saan alles pärast poole teha siis, kui see mees on ära läinud ja kui Melinda on üles ärganud. Aga kõht on nii tühi ja tuju on nii sitt, kuigi ma olen siin palvide keskel ja ilm on üles, aga mõned asjad rikuvad tuju ära lihtsalt. Mul on nälg nii suur, et ma otsustasin, et ma lähen ikkagi istuppa, vaatab äkki ta magab pankrestoas edasi. Teen akna lahti või midagi. Aga ehk ta on mingi 40 minutit maganud, aga mul on lihtsalt nälg nii suur. Et ma ei ole hommikust ka söönud, kell on juba mingi arsti saab 5. Ma usun, et aimat ei, mida ma tunnen. Aga jah, praegu ma lähen siis tuppa tagasi. Meie auto pargib siin. Aga siin on palju autosid sukeste. Kateta oli ilmselt mingid kallid autod. No see vist ei ole kallis seal. Aga seal pool oli. Seal on küll mingid kallid autod. Teslaad. Vist oli see uks, siin ma ei mäleta mu kalamelu. Nii, ruumtuur. Ma arvan, ma teen mingi teine päev ruumtuuri, et täna lihtsalt ei jõua. Et kuna kell on nii palju juba, Lindal on paha tuju. Aga me läheme vaatame mere äärde praegu, jalutame. Ja kuna Hermann on ju ainult täna ja homme hommikul ta juba läheb ära, et siis Hermann proovib vaadata üht-teist nii palju kui saab ja siis teeb seda ruumtuuri amme. Nii, tulime Marbellas mere äärde. Marbella on sinna. Me oleme paga lähedal kesklinnast. Ja siin prinsess on. Me mõtlesime minna ühe baari, mis on väga nagu hinnatud ja restoran, mis on siin kõrval. Vaatame. Vale sõime, täna on olnud väga pikk päev, siis me tulime siia, kolisime. Ja nüüd lendan ära väga varsti, telikult hommikul juba. Aga naudime randa. Mul on telikult väga kahju, ma lähen ära. Ma oleks tahanud siia jaada natukene veel kaua, aga töö on vaja teha. Ja noh,
mis teha siis? Mõne korrad peab riskima. Aga muidu kukkus on olnud väga super kompetas. Ja siin on nii palju lained, nagu te näete. Me tulime siia alla ühte restorani. Tundub, et siin on tegelikult fine dining, aga me oleme, noh, me oleme sellised suvised ja me võtsime siia ette poole nagu diivani peale koha ja siis me võtame ühed kokteilid ja naudime vaadet. Siin on ilus merevaade ja ootamegi praegu oma kokteile. Pole veel kätte saanud. Me saime nüüd oma kokteilid kätte. Minul oli Teresita, see oli passion ja mango. Melinda, ja... no? Mango ja, ma ei tea, me mäletanam, piinja oli ka vist. Ja Hermannil on mojito royal, on väga royal, isegi roos on see. Royalne mojito. Väga uhke. Väga uhke.